Regional kuvetlerin bakışlarına görä, bitki vakıt Gagauziyanın tarafına merkezlän açıklanan bakışlar doorudulu durumun destabilizaţiyasına. Dialog studiyası programmasında Gagauziyanın Halk Topluşunun deputatı Viktor Petrov nışannadı, ani merkez plannêêr avtonomiyayı yok etmää. Сегодня наш дом здесь, наш дом называется Республика Молдова, и мы хотим жить здесь. Но хотим жить по закону, который действует от 94-го года, согласно уложению. Bizim evimiz büün burada, Moldova devleti, hem biz isteeriz yaşamaa burada serbest, 1994-üncü yılda kabledilmiş kanona görä. Biz isteeriz, ani bu kanon işlesin. Hepsi bu fikirleri Kişinövdan bän kablederim, nicä avtonomiyayı yok etmäk planı. Я понимаю одно, что есть некий план по упрощению, по ликвидации нашей автономии. И вот поэтапно по этому плану некие силы, давайте так даже скажу, раз это заявляют официальные власти, да, представители официальных властей, то я думаю, что это план властей. Viktor Petrov nışannadı, ani onnar Halk Topluşunun kimi deputatlarınnan danıştılar Moldova devletin strategiya partnörlarına, ki onnar esaba alsınnar bu olayları. Мы ждём встреч, мы ждём встреч. И думаю, в самой ближайшей встрече мы проведём дополнительные. Biz buluşmakları bekleeriz. Biz taa birkaç buluşma geçirecez. Biz buluştuk Amerika büükelçisinnän şansora. Umutlanêrız, ani bizi annayaceklar. Где мы, я надеюсь, найдём понимание и поддержку. Bu soruşa görä deputatlar hepsi bir fikirdä düşünerlär, nışannadı Viktor Petrov. Aklınıza getireriz, ani diil çoktan Moldova devletin parlament deputatı Uazu Nantoy açıkladı kendi bakışını ona, ani Moldova devletin kuvetleri Gagauziyanın maasus hak statusu kanonunda lääzım belli etsinnär Komradın kuvedini. Mariya Statova, Alöna Terzi, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.